بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. نويت سنة الاعتكاف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, azordi se 22e nwit diran lemwa Ramadan de set ane. Nou pe fer nou deziem leson depi Soura Maryam. Soura Maryam, li trouv dan 16e sipara, apre Soura Kahf. Soura Kahf se 18e soura, e Soura Maryam li 19e soura dan Koran Sharif. E Soura Maryam, li soura Makki oubien Madani? Makki. Alor, nou kapav diviz bann soura ki nou ena dan Koran an de kategori. Nou ena bann soura ki nou dir li Makki, e nou ena bann soura ki nou dir li Madani. Me ki vedir enn soura li Makki? Enn soura kan nou dir li Makki, zot konpran Makki, Makka, Makki. Me kan nou dir enn soura li Makki, savedir li'nn desann avan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam fer hijrat al Madina Munawwara. Sa, nou apel sa bann soura Makki oubien Makkiya. Lerla kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fini fer hijrat, inn al Madina Munawwara, sa bann soura la, nou apel sa kouma? Madaniya. Mintnan, nou ti fini koumans sa soura la yer, nou fini etidie 15 ayat. Yer nou ti etidie konsernan kisannla? Hazrat de nabi, so nom spesialman nou ti pran yer. Zakaria alayhi salam, Yahya alayhi salam. Pa ti ena zanfan, li ti pe fer dwa avek Allah. Finalman, li'nn gagn zanfan, e sa zanfan la ti Yahya alayhi salam. E enn pwin inportan ki mo ti koz sa yer, e zordi li bon nou rapel li, kifer li ti pe rod enn zanfan, kifer li ti anvi ena enn zanfan, pou ki kapav ena relev devan. Pe konpran? Parski bann nabi alayhimus salam, bann la pa kit dibien an eritaz. Bann nabi, zot pa kit dibien, larzan an eritaz. Bann nabi, zot kit ilm an eritaz, lakonesans. Alor, sa konesans la bizin kontign propaze. Alor, li dir, "Ya Rab, donn mwa enn zanfan pou ki sa zanfan la kapav vinn mo zeritie an term de lakonesans." Zanfan la, li al ansegn lezot lakonesans. Mintnan, azordi, nou pou etidie touzour, donk, Soura Maryam, nou pou koumans apartir ayat nimero 16. Aster, deziem leson zordi, ki personalite nou pou etidie? Hazrat Maryam, la maman de Hazrat Isa alayhi salam. Vedir zordi osi nou pou etidie konsernan de personn. Hazrat Maryam e so garson Hazrat Isa alayhi salam. Hazrat Maryam ti enn madam, zot kone. Alor, parmi bann madam, pa'nn ena nabi. Alor, Hazrat Maryam radiyallahu anha, li enn parmi bann waliya. Waliya, kouma nou pou dir sa? Waliya. Nou dir enn waliyullah, Allah so wali, pou enn misie, e pou enn madam, nou pou dir waliya. Ok? Allah so waliya. Alor, Allah dir, ayat nimero 16, "واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا." E rapel Maryam dan le liv. Rapel Maryam, radiyallahu anha, dan le liv, setadir dan Koran. An dot mo, Allah pe ordonn pou rapel enn Allah so waliya. Zordi, nou, nou pa rapel bann waliyullah? Sheikh Abdul Qadir Jilani, nou rapel li, nou pa rapel li? Nou fer so zikr, nou pa fer so zikr? Nou fer. Khwaja Gharib Nawaz, nou fer, nou pa fer? Urs, Ala Hazrat, nou fer, nou pa fer? Kifer nou fer urs de sa bann wali la? Kifer nou rapel bann la? Dir mwa enn kou. Parski ena boukou leson a tire depi zot lavi. Pe konpran? Akoz sa nou rapel bannla. Bannla osi inn viv dan sa dunya la, e bannla osi inn pas bann mizer, bann soufrans ki nou pe pase. Wi ou non? Alor, kouma bannla inn viv dan sa bann moman dir la? Akoz sa nou rapel. Or, se pa ti sorti pou al aprann ilm din? Kot li ti al aprann ilm din? Baghdad. Kot li ti sorti? Jilan. Pe konpran? Inn sorti Jilan, inn al aprann Baghdad. Zordi nou bann zanfan, zot, ena sorti Belvedere al Port-Louis. Ena sorti De Frères al Port-Louis. 6 er mwin 5, li lor sime, li pe atann transpor. Wi ou non? Parfwa 6 er, li pe retourn lakaz. Li fasil sa? Li pa fasil. Me selman rapel sa bien. Si ou pe fer li sinserman akoz Allah, Allah definitivman pou donn ou so rekonpans. E ou'nn gagn so rekonpans, ou pa'nn gagne? Eski tou dimoun kapav debout lor musalla imam? Hazrat? Non. Tou dimoun pa kapav debout lor musalla imam. Fode ou kone lerla ou debout lor musalla imam. Alor, isi, li pe dir nou, rapel Maryam. Maryam, kan li ti al lwin de so fami, dan enn plas a les de so lakaz. Alor, ki'nn arive an bref, Hazrat Maryam radiyallahu anha, li ti sorti, li ti al enn plas pou li pran enn bin, pou li fer ghusl. Prosin ayat, ayat nimero 17, li dir, "Fattakhadhat min dunihim hijaba." Alor, li finn met enn rido ant bannla. Setadir, li ena enn plas kot li pe fer ghusl, normal, li bizin fer li dan parda. Zot pe konpran? Alor, li fer li dan parda. Alor, Allah dir, aster, kone kisannla ki pou vinn kot Hazrat Maryam la? Jibril alayhi salam. Sef de bann farishta. E dan Laylatul Qadr, dan fazilat Laylatul Qadr ki Koran dir nou, tanazzalul malaikat war ruh. Jibril alayhi salam, se ar-ruh la, seki pe et mansione. Dan Laylatul Qadr, ar-ruh desann, bann farishta desann mem, me Jibril alayhi salam osi desann. Akoz sa, ou dan masjid, ou pe fer itikaf, fer ibadat, inshallah, Jibril alayhi salam pou desann e ou pou gagn so benefis. Pe konpran? Akoz sa pe profite. Antie lemond mousilman pe fer itikaf. Zot kone la, aktielman, mo ti pe lir enn plas dan Masjid Nabawi, konbien dimoun pe res itikaf. Selon sa, seki inn ekrir la, li dir dan Masjid Nabawi. Kot Masjid Nabawi trouve? Madina Sharif. 3200 dimoun. 3200 dimoun pe res itikaf. Inshallah, enn zour nou osi nou al laba. Inshallah. Nou al Madina Sharif. Aster, Allah dir, "Fa arsalna ilayha ruhana." Alor, nou finn anvway nou ruh ver li. Nou ruh isi pe refer a Jibril alayhi salam. Jibril alayhi salam finn vinn kot Sayyida Maryam. "Fatamathala laha basharan sawiyya." E Jibril alayhi salam, li vinn, ou kone farishta sa, Allah inn kre li avek lalimier. Me selman, li pa'nn vinn dan so vre form. Li'nn vinn dan form enn insan kot Hazrat Maryam. "Fatamathala laha basharan sawiyya." Li'nn vinn dan form insan. Qalat, aster Hazrat Maryam, li pa pe kone Jibril alayhi salam sa. Li'nn trouv koumadir enn dimoun inn vinn devan li. Li dir, "Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya." Hazrat Maryam dir, "Mo demann proteksion du Ar-Rahman, mizerikordie, setadir, mo demann proteksion de Allah kont twa si to ena frayer de Dieu." To konpran? Parski enn madam, e li'nn trouv enn dimoun devan li, alor li pa pe kone Jibril alayhi salam, li'nn demann proteksion avek Allah. Avek kisannla nou bizin demann proteksion touletan? Allah. Kan nou dir, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim," ki nou pe dir? Ki vedir "A'udhu billahi minash shaytanir rajim"? "A'udhu billahi minash shaytanir rajim" vedir, mo pe rod proteksion Allah kont Shaytan le modi. Touletan nou bizin rod proteksion avek Allah. Nou pa rod proteksion avek sipa. Ena dimoun, li malad, li al kot bann treter, kot pe fer koufr. Gagn drwa sa? Gagn drwa sa? Kisannla ki pou protez ou? Allah. Selwi ki, rapel sa bien touletan dan lavi ziska lamor, Selwi ki Allah protez li, pena personn, pena okenn shaytan, pena nanye, pena personn ki kapav donn li ditor. Dakor, pa dakor? Alor, touletan sers proteksion avek Allah. E kouma nou pou sers proteksion avek Allah? Dabor, nou vinn enn bon mousalman noumem. Gramatin tanto, res avek ghusl. Alor, si ou pou fer ou namaz, ou pou res avek ghusl, ou pou res avek wouzou laplipar ditan. Kan ou pe fer ou namaz, ou pe demann proteksion avek Allah, ou pe fer dwa avek Allah. E answit, apar sa, ena ankor bann lezot dwa, bann lezot wazifa ki nou kapav fer. Par exanp, selwi ki, gramatin, apre namaz Fajr, li lir 10 fwa soura Ikhlas. Konbien fwa? 10 fwa soura Ikhlas. Trwa fwa douroud avan, trwa fwa douroud apre. Alor, apre Fajr, ou lir sa, inshallah, Allah pou protez ou diran lazourne. Apre Maghrib osi, ou lir 10 fwa soura Ikhlas. Trwa fwa douroud avan, trwa fwa douroud apre. Allah pou protez ou. Me kan Allah Taala pe protez ou, ou bizin gagn per avek shaytan? Shaytan li existe. Shaytan li donn ditor. Wi, me selman si Allah pe protez ou ki ou bizin per. E anmemtan, avan dormi, nou lir soura Falak, soura Nas. Avan dormi, nou lir Ayatul Kursi. Pe konpran la? Azordi, sa dunya la, kan ou get bann dimoun, zot nepli ena konfians lor Allah. Pe konpran? Me nou, non. Nou, nou bizin ena nou full konfians lor Allah. Maryam radiyallahu anha, ki ti dir, avek kisannla li ti rod proteksion? Avek Allah. Answit, lerla, aster Jibril alayhis salam, li pa'nn vinn donn ditor, li konpran farishta sa. Li reponn, li dir, ki li ti dir? قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. Jibril alayhis salam dir, mwa, mo anvwaye de to Segner pou mo donn twa enn garson pir. Mo'nn vini pou donn twa enn garson. Aster Hazrat Maryam, li pa ti marye. Li pa ti ankor marye. Me Allah ena koudrat. Allah inn kre Adam alayhis salam san mama papa. Allah inn kre Sayyida Hawa san mama papa. E la, Allah pou fer Hazrat Isa alayhis salam ne san enn papa. Alor, touletan, samem pe montre nou la, touletan plas ou konfians lor Allah. Ninport ki kalite difikilte ou ete, demann avek Allah. Si Allah oule, toutswit ou difikilte solve. Alor, li dir, mo'nn vini pou donn twa enn garson pir. Hazrat Maryam, li reponn, li dir, قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. Hazrat Maryam, li dir, kouma mo pou gagn enn garson kan okenn om pa finn tous mwa e ni mo enn move madam? Li dir, mo pa dan move semin. Azordi, malerezman, nou viv dan enn lepok kot, kouma dir, kouma mo pou dir zot? Ena boukou problem deor. Me Hazrat Maryam, li, li ti pe res dan so kwin, dan mihrab, li ti pe fer Allah so ibadat dan Baytul Muqaddas, e li dir, mo pa'nn marye, be kouma mo pou ena enn zanfan? Li reponn, ayat nimero 21, dir li, قال كذلك, li finn dir, se koumsa mem. Setadir, li kontigne, li pou donn nou rezon la. قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. Li dir, se koumsa mem, to Rab finn dir, sa li fasil pou mwa, e pou ki nou fer li vinn enn sign pou bann dimoun, enn sign pou bann dimoun, ki Allah ena koudrat lor tou kiksoz. E enn benediksion de nou kote. Hazrat Isa alayhis salam pou ne, pe dir nou, se enn benediksion depi Allah subhanahu wa ta'ala, se enn rahmat depi Allah. Huzur so nesans pa enn rahmat depi Allah? Mo pe demann ou la. Sertennman wi. Sertennman. Huzur so nesans, sallallahu alayhi wa sallam, se enn rahmat depi Allah. Akoz sa nou selebre lor so nesans. Wi ou non? Answit, li dir, e sa travay la finn deza fini et aprouve, setadir seki Allah oule, inn fini dekrete, sa definitivman pou arive. Alor lerla, ayat nimero 22, li dir nou, فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. Aster, Hazrat Maryam finn konsevwar li, vedir, enn madam, kan li ena pou donn nesans enn zanfan, li tom pregnant, pwi li finn pran li, li finn al dan enn plas lwin. Alor, kan Hazrat Isa alayhis salam ti pre pou ne, li al dan enn plas inpe lwin. Li dir nou, فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. Alor, douler, alor la, Hazrat Isa alayhi salam pou ne la. Li pa enn moman fasil sa. Zot kone, enn mama, kan li donn nesans enn zanfan, li soufer boukou. Akoz sa, nou kom zanfan, ki nou bizin fer toultan, nou bizin rekonesan vizavi nou mama. Rekonesan vizavi li. Parski li'nn pas boukou soufrans. Kan nou ne, kisannla kan li ti ne, kan li gagn swaf, li ti kapav al pran so dile dan bibron, bwar par limem? Lev lame. Kisannla kan li ne, kan li'nn fer so bezwin, li kapav sanz so kous par limem? Lev lame. Zot kone kan nou ti ne, bouze, nou pa ti kapav bouze lor lili. Bizin ena kikenn pou vinn bouz nou. Zot kone, zot pa kone? Alor la, li pe fer nou konpran soufrans de Hazrat Maryam radiyallahu anha. Me azordi, azordi nou pe viv dan enn dunya bien drol. Azordi, enn garson finn touy so mama. Wi, mama la ki laz ena? 73 an. Linn touy so mama. Azordi, ena garson, li pe bat so mama, kifer? Akoz mama la pa pe donn li larzan pou al droge. Enn travay pou fer sa? Se enn travay pou fer sa? Koran ki dir nou, nou fek ekout sa ayat la. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Azir bien avek paran. Apre, إما, lir, lir, lir. الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل. Si enn parmi bannla, oubien lede, inn vinn vie, فلا تقل لهما أف, to pa gagn drwa dir bannla ouf. Setadir, pa koz bann parol blesan. Sa ki pe dir ou. Ou konpran? Pa koz bann parol blesan. Ou pe badine, ou pe koze, riye, se enn lot zafer sa. Ou konpran? Me napa bles sa mama la, napa bles sa paran la so leker. فلا تقل لهما أف ولا. Answit, وقل لهما قولا كريما. Koz bann bon parol avek li, avek paran. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Li pe dir ou, an bref, res inb devan paran. Parfwa nou dir nou, avek nou paran, ki to kone twa? Hein? Me selman, li pe dir nou, res inb devan to paran. E apre, ki dwa ki Koran inn montre nou pou fer pou nou paran? رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Zot bizin fer sa, tande zanfan. O Allah, fer rahm lor bannla, parey kouma bannla finn fer mo tarbiyat kan mo ti piti. Sa li bien inportan. Alor, li dir, Hazrat Maryam radiyallahu anha, inn koumans gagn so douler. Alor, li finn al kot enn tronk pie tam, li finn al kot enn pie tam. E sitan, kouma dir, li pe soufer sa ler la, li finn al dir, "Elas, kouma ti pou bon si mo ti mor avan sa, e mo ti pou al dan loubli." Sitan li pe soufer, normalman nou pa gagn drwa swet lamor, pa gagn drwa sa. Me Hazrat Maryam, sa ler la, sitan li pe soufer, li dir, "Elas, kas mo ti pou fini mor." Answit, alor, Jibril alayhi salam ti pre laba. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. Alor, Jibril alayhi salam inn kriye depi anba laba, depi sa pie la. Dir li, "Pa trakase, to Segner finn fer enn rwiso koule anba twa." Setadir, bann moman dir pou vini dan lavi. Pa atann toultan pou ena, kouma dir, lavi pou an roz. Non. Ou fer fas difikilte, ou pa fer fas difikilte? Wi ou non? Sa difikilte la pou kontign ziska nou lamor, sa zanfan. Rapel sa bien touletan. Me selman, si nou tourn ver Allah, Allah kre bann fasilite. Kone ki'nn arive la? Jibril alayhi salam dir li, "Pa trakase, Allah pou fer enn, kouma dir, enn rwiso, enn ti larivier koule laba." Setadir, o Maryam, to pou gagn delo pou bwar depi sa larivier la. Pe konpran? Alor, toultan, kan ariv bann difikilte, me, wi, nou, kouma nou dir, nou dekouraze, me selman anmemtan, get fasilite ki Allah finn donn nou. Pe konpran? Answit, وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. E li dir, e atrap sa brans tam, sakouy li. Li pa ti al kot enn pie tam, Li dir, sakwi sa pie tam la, alor tam mir, fres pou tom lor twa. Setadir, o Maryam, to'nn gagn delo pou bwar, ena enn riso, neher ki pe koule, e anmemtan to'nn gagn tam pou manze. Sa manze ki nou manze, sa bwar delo alouda ki nou bwar, Allah so rahmat sa. E kan nou al konpran sa? Kan nou roza. Kan nou roza, e sirtou kan nou marse demi-zourne, alor lerla nou al konpran sa enn gorze delo la so valer. Wi ou non? Akoz sa, touletan, nou bizin manze avek soukar. Ki mo dir la? Fer koumadir, inn amenn enn manze devan mwa ki mo pa kontan manze. Ki mo bizin fer? Mo koz move lor sa manze la? Non. Si mo pa kontan manze, non, nou gagn drwa sa. Nou pa kapav kontan manz tou. Sak dimoun ena so gou. Non, enn kiksoz, mo pe badine la, mo pe koz enn zafer serye la. Ki momem, eski mo kontan manz tou legim, tou laviann, tou seki ena dan dounia? Non. Ena kiksoz nou pa pou tro kontan manze. Me selman, si manze la inn vinn devan mwa, li halal, eski mo gagn drwa koz move lor sa manze la? Non. Manze la inn vinn devan mwa, li halal, li pir, mwa mo pa trouv, mo pa kontan manze, ki mo fer? Mo pa manze. Mo donn enn dimoun ki pou manz li. Oubien si pena enn dimoun, dan plas li gate, ou donn enn zanimo manze, ou gagn sawab lor la. Me selman, zame, rapel sa bien, zame, zame pa mank direspe a manze. Zot rapel dan lekol toultan nou ti pe koz sa? Dan poubel laba, kouma zanfan ti pe zet dipin, zame pa mank direspe a manze. Ou pou ena adab pou manze, Allah pou donn ou barakat dan ou manze. Sinon, ena dimoun, zordi pena manze, zot pe kone sa? Kot ena lager, pena manze. Enn dipin, bizin ena respe pou sa. Inpe delo, bizin ena respe. Nou pa kontan manze, ki'nn amenn enn kiksoz ki mo pa kontan manze, alor, avek respe, nou dir, be, ou kone, mwa, mo pa tro kontan manze, me manze la bon, si ou kontan manze, manz li. Sa bien inportan. Answit, lerla, nou kontign nou leson. Alor, li dir li, atrap brans tam, sakwi li, alor li pou gagn tam. Alor, Allah dir, فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا. Alor, manze e bwar e gard rafresisman lizie. Pwi, si to trouv kit dimoun, alor dir, فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. Aster la, ena enn big problem la pou Hazrat Maryam. Li pa ti marye. Li'nn al gagn enn zanfan, Hazrat Isa alayhis salam inn ne. Me kan, enn mirak sa, zot pe konpran? Me li kone dimoun pou mal parl li, dimoun pou poz li kestion. Alor, inn fini dir li, o Maryam, si to trouv kit dimoun, to dir avek bannla ki mo'nn fer enn mannat pou gard roza pou Allah, e mo pa pou koz avek personn ditou. Alor, dan shariat, avan ti ena sa kalite roza la. Roza pa koze. Dan nou shariat pena. Nou, dan nou shariat, ki roza ena? Nou roza, kouma nou garde? Nou pa manze, bwar, et cetera. Me eski nou pa koze? Non, pena. Ena dimoun panse dan itikaf osi pa gagn drwa koze. Li vre sa? Non. Nou gagn drwa koze. Wi, nou pa gagn drwa koz bann koze initil, e nou pa gagn drwa koze, kouma dir, dan enn fason, kouma nou koze deor, parski nou neki pou et detri. Kan nou dan masjid, nou koze, nou koz bann zafer din. Zot pe konpran? Alor, li dir, Allah inn dir avek li, si kikenn pe vinn poz twa kestion, dir avek bannla ki mo pe gard roza. Ki roza? Roza koze, setadir mo pa koze. Right. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. Alor, Hazrat Maryam, kan fini donn nesans so ti baba, so ti baba kisannla? Hazrat Isa alayhis salam. Allah so Nabi Isa alayhis salam. Hazrat Isa alayhis salam, so maqam martaba bien ot, kouma li ete dan soura Ali Imran, mo panse, non? Isa alayhis salam, li fer bann mourda reviv. Ayat la kouma ete? Zot kone sa. أحيي الموتى. Pans enn kout zot dir la. Ok la? Panse, panse. Hazrat Isa alayhis salam, li ti pe fer bann mor reviv. Li fer bann aveg regagn zot vi. Li fer bann lepre bien. Pe rapel ayat la? Panse. Alor, kisannla? So mama inn pran li, la li ti bebe, inn amenn li. قالوا يا مريم. Alor, bann dimoun inn koumans koze. Kone dimoun sa. Dimoun li pou koumans koze li. Akoz sa, enn kiksoz, rapel bien. Allah fer zot vinn bann gran alim, alima, hafiz, hafiza, inshallah, nou bann tifi osi, nou fer dwa pou bann la. Kan to pou fer travay din demin, pa panse tou dimoun pou kontan avek ou. Huzur sallallahu alayhi wa sallam, eski tou dimoun inn kontan seki travay linn fer? Non. Be nou ki nou ete nou? Ki ou pe atann tou dimoun kontan ou travay ki ou pe fer? Pa existe sa. Dimoun pou koze li. Dimoun toultan inn koze, dimoun pou koze. Nou pa bizin pran kont. Be la, bann dimoun inn koumans koze. O Maryam, to'nn komet enn gran betiz. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. O ser de Haroun, to papa pa ti enn move dimoun, e ni to mama ti enn move madam. Zot pe koz so mama, zot pe koz so papa. Hazrat Maryam, linn fer ki gouna la? Li pa'nn fer nanye. Jibril alayhis salam inn vini, inn dir li to pou gagn enn garson. E Jibril alayhis salam inn soufle lor li. Kan inn soufle lor li, Hazrat Maryam, apre sa, linn gagn zanfan. Se tou. Se enn mirak sa, zot pe konpran? Me dimoun pa konpran. Dimoun koumans koz konsernan li. Alor, ti fini dir li, kan dimoun pou koz ar twa, ki to reponn bann dimoun la? Wi, savedir linn gard Roza koze, li pa pou koze li. Aster, Koran ki dir, ayat nimero 29, فأشارت إليه. Hazrat Maryam, linn pran so ti baba dan so lame, linn fer isara ver so ti baba. Koumadir bann dimoun la pe poz li kestion, linn fer sign ver so ti baba. Bann la dir li, قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. Bann dimoun la dir, be kouma nou pou kapav koz avek sa ti baba ki ankor dan berso, dan gode la, enn zanfan ki fek ne, ena enn zour oubien de zour, fek ne oubien kelke zer, eski li koze li? Kisannla kan ti ne ti koze, lev lame. Nou pa ti koze. Alor, bann dimoun, be, mama la, li fer isara, li fer sign ver so baba. Bann la dir li, be kouma nou pou koz avek sa zanfan la? Me li pa kouma tou zanfan. Enn Allah so Nabi, li pa kouma tou zanfan. Li pou koze la, e li pou defann so mama. Ki li fer? Defann so mama. Zordi, zot garson ki pe fer? Pe touy so mama. Pe bat so mama. Sannla pe defann. Sa enn leson bien inportan, pran sa ale depi la zordi. Yer osi nou ti koz, Yahya alayhis salam azir bien avek paran. Wi ou non? Li dir, bann la kan dir, be kouma nou pou koz avek enn zanfan? Hazrat Isa alayhis salam, zanfan fek ne, li koze dan godi so mama. Ki li dir? قال إني عبد الله. Li dir, mwa mo Allah so banda. Isa alayhis salam pe koze. Mwa mo Allah so banda. آتاني الكتاب, li finn donn mwa le liv, liv Injil. Nou pou resevwar sa. Isa alayhis salam, liv ki'nn revele lor li, se Injil. Wi ou non? E Allah finn donn mwa le liv, وجعلني نبيا, e li finn fer mwa vinn nabi. Bann la kan tann sa, vedir enn zanfan pe koze, extraordiner. وجعلني مباركا أينما كنت. E li dir, Allah finn fer mwa vinn mubarak ninport kot mo ete. وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. Bien inportan la. Li dir, Allah finn fer mwa, e nou pou aret la mem la, inshallah. Li dir, Allah finn fer mwa vinn mubarak ninport kot sa mo ete. Ki vedir mubarak? Barakat. Ki vedir sa? Nou deza tande, Allah donn twa barakat, dimoun fer dwa pou ou. Ki vedir sa? Ki vedir? Barakat vedir, fer koumadir mo ena, mo donn zot enn exanp fasil. Mo ena de dipin. Mo ena de dipin. Me selman, mo donn Hazrat pou manz de dipin, so vant pa plin. De dipin li manze, so vant pa plin. Right? Aster konpar sa, samem de dipin mo ena, nou tou ki la la, sink, sis dimoun ki nou ete, nou tou tigit tigit, nou dir bismillah avan nou manze, me selman nou santi nou vant plin. Kot ena barakat? Dan premie la oubien deziem la? Barakat pa vedir kasrat. Barakat pa vedir boukou. Barakat vedir dan sa tigit ki to ena la, li sifi. Rapel bien, nou pa pou kapav gagn tou dibien dan dunya, me selman dan sa kantite ki nou ena la, touletan ki nou bizin demande avek Allah barakat ladan. Parski parfwa nou ena boukou, me sa boukou la osi nou pa satisfe avek sa. Vedir pena barakat. Me parfwa nou ena tigit, me sa tigit la. Alor, Isa alayhi salam, li dir, Allah finn fer mwa vinn moubarak ninport kot mo ete. Ninport kot Isa alayhi salam li ete, ena barakat laba. Ki ena laba? Be Isa alayhi salam, ninport kot li ete, ena barakat. Huzur sallallahu alayhi wa sallam, ninport kot li ete, ena barakat, pena barakat? Koze? Bizin fer deba pou koz sa. Bizin fer deba pou prouv sa. Huzur, zot kone ki kantite barakat ena dan Huzur sallallahu alayhi wa sallam? Boukou wakia ena. Ena enn liv la, Barakat Tabarruk. Lokazion, pran li, lir li. Huzur sallallahu alayhi wa sallam, so seve moubarak. Hadis paret dan Bukhari sa. Nou, kan nou koup nou seve, ki nou fer? Nou zete, non? Me Huzur, so seve ti ena barakat ladan. Hadis sa dir nou, dan Madina, kan kikenn ti pe malad, bann la anvway enn bol delo kot Huzur sallallahu alayhi wa sallam, so epouz. Huzur ti fini gagn so wafat, sallallahu alayhi wa sallam. Bann la anvway enn bol delo. Me lerla, Ummul Mu'minin, radiyallahu anha, li pran Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so seve, li met dan sa delo la. Answit, li retourn bann dimoun. Lerla sa dimoun ki malad la, li bwar sa delo la, li gagn barakat, li gagn shifa. E sa barakat sa. Huzur sallallahu alayhi wa sallam, dan bann plas kot li ti pe fer namaz, ant Makka ek Madina, Hazrat Ibn Umar ti pe al dan sa bann plas la, li ti pe fer namaz pou gagn barakat. Me kot enn fwa, de fwa, Huzur sallallahu alayhi wa sallam inn fer namaz, laba ena barakat. Me kot depi 1500 bann ane, Huzur sallallahu alayhi wa sallam pe fer namaz dan so kabr sharif, pena barakat laba? Pe konpran? Dan Madina Munawwara. Sa fode kouma dir enn dimoun li aveg mem, li dir dan Madina pena barakat. Sirtou devan Gumbad-e Khazra. Ki ou dir ou? Kapav explike sa, rahmat, barakat ki ena laba la? Dir enn kou? Pa kapav explike sa. Inshallah, nou tou nou al Madina Munawwara. Sa enn lot dunya sa, baba. Madina, li parey kouma enn dimoun li pa'nn manz pwason kapitenn. Me kouma ou pou explik li gou pwason kapitenn? Ou kapav? Fode li manze. Alor, ankor ki bon pwason ena? Wa ja'alani mubarakan ayna ma kuntu. Alor, inshallah, sa vedir nou ariv ayat nimero 31. Ena ankor enn de kiksoz la, demin nou kontigne. Demin, posibleman, Shab-e Qadr. Alor, demin nou kontigne avek nou dars. Nou pou ale mem la, toulezour, inshallah. Wa ma alayna illa al-balagh. Korek? Farhan riye. Farhan, se bann pwason pe rod li laba la. Ale. Lir, lir, se Naat Sharif. Ki'nn arive?